Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Nana. Happy birthday to you. My fondest memory of Nana is when I went to him to Hamleys to get my favorite toys, which I still play with today. Where did you get them from? Hamleys In Dubai, I think. Yeah. And we want you to know, Nana, that we love you, Nana. we love you, Nana. Happy birthday, dear Dada. Happy birthday, dear Dada. Happy birthday, dear Dada. Happy birthday to you. I love you. We'll eat cake soon. I love you. Bye bye. Assalamu alaikum, Wahid. Very many happy returns of the day. God bless you. कीअं आहियो बापा जी? मैं खैरियत आहे न? बस अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र. Okay, Mohib, Salam Alaikum. A very happy birthday to you. Wishing you very good health, a lot of wealth, a long life, and great happiness. Okay. Now, I'm just remembering you a lot now, and inshallah, Rafiq and I will meet you sometime next year, karke. Late next year, of course, because we don't want your heat. Now, I'm just thinking of a few of our memories together, all right? Now, do you remember the Bombelli's Marquis chocolate cake I used to buy from Bridge Candy? And then very greedily, you and I would share half a cake each. And Hamid was so small that we would give him just a sliver. I still think that's the best cake I've ever had. Then let me see, I'm also thinking of other memories of yours, not mine, and we used to laugh about it. It is when the Mutawallis of Iraq used to come and you loved to entertain them. Then there was one you took to Malabar Hills. It was dark, it was getting dark in the evening, and suddenly you said to him, "Hey, baag aaya." You ran and you made him run. That was very naughty, but I still laugh about it, Acha. And then you bless you for the wonderful trip we had to Syria together. You put it together for us, you got everything arranged, and Alhamdulillah, we did all the ziyarats together, and uske liye bahut dua dete, and Zina's family was also there, and we're very indebted to you for that. Okay, now you keep well and have a great day with your family. मोहिब, कच्छ में से सब लोग बहुत याद करते हैं. नजमा, अजीज भाई, तायरा भी बॉम्बे में से बहुत सलाम दिए है, बहुत हैप्पी बर्थडे बोले हैं, बहुत दुआ करते हैं. बहुत दुआ देते हैं. तो इंशाल्लाह everything will be fine. Even Hamida Bai, all right? Here's Rafiq's other sister. Okay, have a good time, have a great day. Khuda Hafiz. Assalamualaikum Mohib Mamu, happy birthday. Hope you have a lovely day. I know things have been tough recently, but inshallah it will all get better. And hope you're going to get stronger and recover. And inshallah everything will go well. Wishing you all the best, Mamu Jan. Happy birthday. Take care. Khuda Hafiz. Khuda Hafiz. Happy birthday, Mohib Nana. Assalamu alaikum, Mohib Mamu. Wishing you a very happy birthday. We're so happy to hear that you're back home again. We hope you're comfortable, and inshallah you're going to have a very smooth, good recovery. Wishing you a wonderful day. We hope you have a lovely day together with your family, and we'll be thinking of you. Khadafis. Assalamu alaikum, Mohib. Very happy birthday. I'm missing you a lot, especially on this 9th Rabiul Awwal. You used to take us to Khandala. Your whole family used to get together. Remember how we used to enjoy?
Then from Khandala to just buy chiki, fudge chiki, we used to go to Lonavala. Children also were playing cricket. Alhamdulillah, those were so happy days. Inshallah, this now Rabiul Awwal also we'll keep a get together, all family, and you will be the guest of honor, inshallah. We all are praying. You also pray for us. Inshallah, see you soon. Take care. Khuda Hafiz. Assalamu alaikum and happy birthday to my favorite uncle. You know, Mohib Mamu, I have a beautiful reminder of you, and that is for my wedding gift, you gave me a copy of the Quran with the translation. And whenever I read it, I think of you. And may Allah always keep you under His protection, and you're always in my prayers. And I hope you have a great birthday. Khuda Hafiz. Wishing you a very happy birthday, Mohib Mamu. May you have good health and lots of happiness. I have fond memories of our visit to Lonavala at Zara's. May we continue to meet more often, inshallah. Take care, stay safe. Khuda Hafiz. My 10-year-old self used to be very nervous of Mohib Mamu because tall, good-looking man who everyone revered. But over the years, you get to know that he's a real softie, especially now when you see him with Hassan Ali. And a memory of Mohib Mamu is me sneaking a second piece of cake into his plate without Tahira noticing it. Assalamu alaikum, Mohib bhai. Wish you a very happy birthday. I remember the Shairi sessions we used to have sometimes, especially the Sher साकी शराब पीने दे मस्जिद में बैठ कर या वो जगह बता दे जहाँ पर खुदा न हो. Assalamu alaikum, Mohib Mamu. Wish you a very happy birthday. We remember we used to bump into each other at the mosque often for Eid Namaz. Looking forward to seeing you soon. Happy birthday, Mohib uncle. I remember Hassan had organized his poetry night at Malabar Hill Club and we had met over there. Looking forward to meeting you soon. Assalamu alaikum, Mohib bhai. Wishing you a very, very happy birthday and a long, healthy life ahead. Everybody is praying for your well-being. You have the honor of almost, I would say, half the Khoja Jamaat praying for you. You are indeed very fortunate and lucky, mashallah. All I want to say, if I think about it, that this year has been difficult for everybody because of the pandemic. And Mohib bhai, we all, just because we are quarantined or little bit of business problem or this problem and that problem, we are all cribbing, we are all complaining. Whether we are complaining to each other or we are complaining to God. But Mohib bhai, honestly, looking at you, observing you, seeing you, you are one person from whom we should all take a very big lesson. You have been always so patient. You have always showed so much of taqwa, so much of faith and so much of patience and also, yaqeen that it is unbelievable, mashallah, mashallah, in spite of all the health troubles, but we have always found you very positive and, looking at the better and the brighter side of life. I think Mohib bhai, even presently you are leading by example for all of us to follow you. Mashallah, we are very proud of you. We are very happy that you are on the road to recovery. And inshallah, very soon you will be back home. All our prayers are with you, Mohib bhai. You take care of yourself. And as I've always told you, that your health and your presence for us is a blessing from Allah subhanahu wa ta'ala. So it is your duty to take extra care of yourself.
and that is all we are asking you to do. So please do as much as you possibly can to look after your health, and inshallah you are blessed with, mashallah, you are blessed with fantastic children and family who are going all out to make sure you're comfortable, and God bless them all. I'll take the opportunity of adding some more of my thoughts on this wonderful birthday of yours. I think, Mohib bhai, I may have personally known you, the honor is all mine, since more than or approximately 25 years. And again, your life is an example for all of us to follow. Me at my age and my children at their age, where someone like you becomes an inspiration for all of us, that not only should one live for oneself, but one should live for one's family, one should live for one's community, one should live for those who come to you for help, and one should be aware of those who need your help. And you have, mashallah, I would say, excelled in all of these things. Whether somebody needs you and comes to you, you are there. Whether somebody needs you but does not come to you and you are aware of it, and you are there. When you know that the community needs you, I know even during the pandemic, in spite of your health, you have attended meetings. In the past, you have gone all out, traveled so much to go to other countries, including Dubai, just to meet your those who are financing your project, etc., etc. Mashallah, Mohib bhai, you have gained so much of, I would say, fan club in this world, but an infinite number of fan club in the year after. So we are so proud of you, Mohib bhai. I am personally so proud of you, but more importantly, I am honored. I am literally honored to know someone like you. I know on a personal level since 1997, and I have not forgotten a single moment when I have come to you, Mohib bhai. And in spite of those days, you being on your top, so much of work and pressure and all the rest of it, I can recall. But there's never been a time when you have not given me your time and attention, when you've not gone out of the way to help me out, whether it was as small a job as giving me your car, or as small a job as helping me in Delhi for that matter, or as big a work as only you and I know what you've done for me. So Mohib bhai, mashallah, I think कुछ अच्छा काम मैंने ज़िंदगी में शायद किया होगा, that I have earned your love and your company. All I can say is, Mohib bhai, the least I can do for you is pray for you. And I promise you, all my life I'll be praying for you. God bless you. You take care of your health. You take care of yourself. Assalamu alaikum. Happy birthday. May Allah bless you with a long life and very good health, inshallah. And may you see many of your grandchildren and play with them, inshallah. When Zara told me I had to send a video to wish you, I was thinking whether to call you Mohib bhai or Mohib uncle. Technically speaking, during our young days, I've seen you with my father, and I remember giggling with my siblings, saying, "Oh, look, Mohib uncle, he looks exactly like Amitabh Bachchan." And it would be all the time whenever we saw you. So whether I call you Mohib bhai or Mohib uncle, you've played a very important role in all our lives. And may Allah bless you and inshallah give you shifa soon, inshallah. Khuda Hafiz. Hi Mohib bhai, wish you a very, very, very happy birthday. It's so wonderful to know that through all this, trouble and this COVID situation, etc., you've still come out fighting. I think you're an inspiration to all of us, and I hope you get well soon and we get a chance to see you and share a meal. Our warmest wishes and best regards to you. Happy birthday again. Happy birthday, dear Moi. Happy birthday to you.
May you have many more. Salam alaikum. Happy birthday to my eldest brother, who I can always rely on and who's always been there for me. Happy birthday, Mohib Bhai. Wishing you all the health and happiness always. All your choti mummy's children love you so much. Khuda Hafiz. अस्सलाम वालेकुम मोहिब भाई, आपको पहले ये कहना था कि आज आपको पता है बार बार दिल ये गाए, बार बार दिल ये आए, बार बार दिल ये गाए, तुझे हजारों साल ये मेरी है आरज़ू. हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू. मोहिब भाई, आपको सबसे पहले हम हैप्पी बर्थडे कहना चाहते हैं. आपको हम चाहते हैं कि हर साल आपको सही साल मिले, आपकी हेल्थ में भी इजाफा हो. हम दुआ करते हैं अल्लाह सुब्हाना व तआला के पास कि आपको हेल्थ मिले, वेल्थ मिले. लेकिन मेरी सबसे जो बेस्ट इच्छा जो है ना, जो आपको आज मैं पेश करना चाहता हूँ, वो ये है कि हम साथ नजफ़ चले. आपको याद है ना, नजफ़ जाने का जी चाहता है, पलट के वापस आने का जी चाहता है. बस हर दफ़ा यही मैं याद करता हूँ मोहिब भाई. ये हमारा, आपका और मेरा ये सीक्रेट है, और हम दुआ करते हैं अल्लाह सुब्हाना व तआला के पास कि हम साथ नजफ़ जाएं. हैप्पी बर्थडे मोहिब भाई, मेनी हैप्पी रिटर्न्स ऑफ द डे. बस आपके लिए बहुत दुआ करते हैं कि आपकी तबीयत सही हो जाए. हम आपको बहुत मिस करते हैं. हम चाहते हैं जल्द हम आ जाएं, मुंबई आ जाएं और आपको मिलें. और डैडी, मम्मी, ज़ैनब मेरी सिस्टर दार इस्लाम में, मेरा भाई मुस्तफ़ा बर्मिंघम में है, सब आपको याद करते हैं. आज आपका बड़ा दिन हो आज, और आप जुग जियो. थैंक यू, खुदा हाफिज़. Assalamualaikum Mohib Uncle. Happy birthday Mohib Uncle. Happy birthday to you, Mohib Uncle. Wish you lots of good things, good health, and आप हमको बहुत याद आते हैं. We miss you too much. Very much. और आशा है कि हम जल्द मिलेंगे. ये कोविड के साथ अभी तो डिफ़िकल्ट है, लेकिन we wish to meet you and to go together at Dili Darbar to eat parathes and everything. We really love you. Happy birthday, Uncle. Happy birthday, Mohib Uncle. Hope you're fine and we miss you a lot. See you. मोहिब भाई, आप को बहुत बहुत मुबारकी आपके जन्मदिन की. आपने हमारे लिए बहुत सर्विस की है, खास કરીને जमातों की. उसका अजर अल्लाह सुब्हानहू व तआला जरूर आपको देगा. हैप्पी बर्थडे टू यू. मोहिब भाई, आपकी जन्म मुबारक है. आपकी तबीयत ऐसी है? ठीक है. Salam Mohib, happy birthday. Have a great life, inshallah. Get well soon and give us a video recording of yours in return. I'm sorry, I don't know how to take videos and I have nobody at home to do so. All the best. All the best to you also, Nasreen. Assalamu alaikum Mohib. A very happy birthday to you. May you live for a long and happy life and healthy life. May God bless you and always keep you there. Hope everything will be fine. अस्सलाम वालेकुम मोहिब भाई, जल्दी से ठीक हो जाओ. आओ जल्दी. वी आर ऑल वेटिंग कि आप आके हमारे यहाँ दही बड़ा खाओ. Many happy returns of the day. May you live to see 100 years more. Many happy returns of the day, Mohib Uncle. Wish you all the best and we are missing you. And we hope that we see you soon, inshallah.
You take care and have a very, very wonderful day. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mohib. Happy birthday to you. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, dear Mohib. Happy birthday to you. Mohib, this is Halima Aunty wishing you the best of health and happiness from California. I remember the good old days when we were posted in Delhi and used to visit Bombay very often. You used to visit us at Rofi Auntie's place and tease her a lot when she used to say that you only visit when Halima comes. I'm giving the phone to Sultan Uncle for he also wants to add a few words, and before I do that, I once again wish you the very best. God bless you and your family always. عليكم ورحمة الله وبركاته. Haji Mohib Ali Nasser Sahab, I'm so glad to know that you are now out of the hospital. May Allah give you best of health and long and healthy life to continue serving the community. No one from the community can forget your services, your efforts, your projects serving the poor people in many places in India, and also your noble efforts in serving the Musafir Khanas in Iraq. May Allah give you best of health and long life, you and your team. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mohib Bhai and his family, I hope inshallah all fine, and Allah, pray for Allah Tabaraka wa Ta'ala. I'm doing dua and that Allah may give you all the afiyat inshallah. I'm very happy, alhamdulillah, because you are back to your home. Allah inshallah may give you all afiyat inshallah, and all strength and all iman inshallah for you and for your family. التماس دعاء مع السلام for all. مع السلامة. خدا حافظ. Dear Mohib, Assalamu alaikum. I know you since 1981. For the first time I met you in Bombay. Since then I know how loyal, how sincere, how faithful you are to your friend. Since I know you in 1981 till now, we are so close. I so love you. You are a mu'min person. I never saw a person faithful and loyal like you. You are so close to my heart. You know that how much I love you, Mohib Bhai. Really, I pray for you. I pray in Arba'in. I make ziyarat for you, especially when I walk to Imam Hussein on last Arba'in. I ask Imam Hussein to give you full health, to help you. I ask Allah subhanahu wa ta'ala to bless you and to get you to have you recovered from this problem which you are there. I quite often ask about you from every people, from Salman, from Ghulam, from everyone. I wish you a happy birthday. I wish you all the best. I wish you that you recover and come to us as Mohib, which we love, which we respect, which we like. Mohib, which got such a big heart. الرحیم میں کربلا سے ہمارا نام سید رؤوف سید احمد خوجہ متولی کربلا عراق. ہم کام کرتے تھا خوجہ کے ساتھ. ہمارا عمر تھا 10 برس. ابھی تک میں کام کرتا ہوں, خدا کا شکر. ابھی ہمارا عمر میں 81-82 ہو گیا. پر ابھی ہم بات کرنے کو مانگتا ہے محب ناصر کا.
محب ناصر جو آدمی نہیں جانتا ہے ابھی میں اس کو بتاتا ہوں. یہ خیر کے لیے ایک نمبر یعنی اچھا آدمی ہے, جتنا آپ کو بولیں گے اچھا جو کم ہے. پر یہ جب میں بمبئی میں جاتا ہوں یہ سنتا ہے سید روف پہنچ گیا بمبئی, چیک کرتا ہے جدھر ہم ہیں کون سا ہوٹل میں اور کیا ہمارا فون ہے, یہ فوراً ہم کو فون کرتا ہے تم آ جاؤ ہمارے آفس میں کل کھانا ساتھ میں کھائیں گا. جائیں گا کھانا کھائیں گے. آپ کو عمر لمبا ہے اور خداوند عالم آپ کو شفا دیتا ہے اور آپ کا عاقبت بالخیر. اچھا یہ ایک بات. دوسری بات اپنا میں آپ کو بہت شکریہ کرتا ہوں, آپ آئے ہاسپٹل میں ہم کو ملا اور بڑی ڈاکٹر آپ جانتا اس کو, یہ لوگ عجب لگا محب ناصر آیا سید روف کے لیے. وہ لوگ نہیں جانتا سید روف, جانتا بیمار آیا دیکھنے کے لیے اور بہت خیال کیا یہ لوگ. یہ بھی یعنی جتنا تعریف کرنے کو مانگتا بھائی جان, محب ناصر اجوں کم ہے اور یہ موبائل نہیں اٹھاتا ہے, دیر منٹ خلاص ہوتا ہے, فائدہ نہیں ہے. تو اس لیے انشاءاللہ میں بہت شکریہ کرتا آپ کو, آپ کا عاقبت بالخیر. اور ہماری لڑکی بہت آپ کو سلام دیتا ہے جو ہمارا ساتھ تھا, اور آپ اس کے لیے کچھ لایا یہ جو گلا میں رکھتا ہے فرسٹ کلاس, عجب ہو گیا کربلا میں. یعنی بہت چیز ابھی کتنا بات کریں گے ہم, اگر صبح تک خلاص نہیں ہوتا ہے. انشاءاللہ خدا آپ لوگ کو آباد کرے, آپ کو شفا دیتا ہے, آپ کو مبارکی دیتا ہوں ہم, اور انشاءاللہ آپ کو ملیں گا کربلا میں اور عاقبت سب کا بخیر. خدا بزرگا سے آپ کا بھائی سید روف کربلا. Assalamu alaikum Mohib. So happy to learn you're back home, ready for exercises. I heard that Muhammad Ali made you lose almost 10-12 kilos or 15 kilos. So now that's easy for you to start your process of recovery with dumbbells and everything else. You know, I was telling Muhammad Ali the other day, the relationship between our families, he didn't even know that your mother and my mother are in school together. You and Minaz in college together. I don't think you studied though. She did. And then you and me, no, before you and me, your father and my father for the Jamaat and the Faiz. You and me for the Faiz, thank God, not for the Jamaat. And this relationship continues. So I was just telling Muhammad Ali the other day about this. So I'm just repeating it here for you to remember. Anyway, we hope you get well soon, and many happy returns of the day. And as I told Muhammad Ali, we will try sometime between December and February to have the formal inauguration of Karbala. I think most likely February because a lot of good days of Rajab in that. So we will see what happens. You take care, inshallah. See you soon. محیب بھائی السلام علیکم. محیب بھائی بہت ٹائم سے میں آپ کو مس کرتا ہوں. 40 سال سے ہماری جو پرانی دوستی جو ہے ملاقات جو ہوئی تھی, آج تک ہم کتنا سال تک ہماری دوستی رہی, اور میں کتنا سال تمہارا ساتھ ٹریول کیا. اور میں ابھی تک میرے کو یاد ہے جب کچھ میں ہم لوگ گئے تھے ادھر جب ارتھ کوئک ہوا تھا, تو میں نے آپ کی شجاعت نے بہادر میں نے جو دیکھی تھی ایسے شخص پر میں کبھی نہیں دیکھا تھا. جب وہ پلین پہنچی ادھر تو اناؤنس کیا کہ ابھی یہ ملٹری کے ہاتھ میں ہے, وہ آ کے آپ لوگ کو سب کو کلیئر کرے گا. اگر ملٹری آ کے کلیئر کرے گا پھر ہم لوگ کو باہر نکلے گا. لیکن اب ایک شخص ادھر پلین پہنچ کے ادھر کھڑا ہو کے میرا ہاتھ پکڑ کے سیدھا نکل گیا, بولتا دیکھ کون میرے کو روک سکتا ہے. اتنی آپ میں بہادری نے, اتنی شجاعت میں نے زندگی میں اپنی نہیں دیکھا. میں نے بہت خوش ہوا کہ میرا بھائی اتنا شجاعت نے بہادر ہے, اور خدا کرے ایسے شجاعت بہادر رہے گا انشاءاللہ. اور جو یہ بیماری چھوٹی موٹی ہے انشاءاللہ نکل جائے گی. آپ ہم لوگ کو دعا کرتے ہیں آپ کے لیے, کچھ پرابلم نہیں ہے, انشاءاللہ سب اچھا ہو جائے گا. اور میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں. آج جو آپ کا 20 تاریخ ہے, آپ کو برتھ ڈے ہے, میں آپ کو لمبی زندگی کے واسطے دعا کرتا ہوں اور شفا واسطے دعا کرتا ہوں.
وہ ابھی تک یاد ہے جو ہم 17 تاریخ اکتوبر میری بھی برتھڈے ہوتی تھی، 16 تاریخ رات کو 12 بجے آپ میرے کو روز فون کرتا تھا، میں فاطمہ فون کی راہ دیکھتی تھا اور آپ کو میرے کو ہر وقت یاد کرتا تھا، اس لیے ہم لوگ کو بہت خوش ہوتا تھا. ابھی بھی خوش ہوں آپ کے ساتھ. بس ہم آپ کے لیے دعا کرتے ہیں، آپ کی فیملی سے دعا کرتا کہ آپ کو جلد جلد یہ آپ شفا ملے اور ہم لوگ ساتھ مل کے کام کریں، ساتھ میں ٹریول کریں اور دعا میں یاد کریں انشاءاللہ. خدا حافظ. Assalamu alaikum, Mohib uncle. Happy birthday to you. I can't believe that you're already 73. Believe me, you don't look one day over 72. Right? Inshallah, may you have many, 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 many more with Inshallah. happiness and good health. Yes. And I will pray for you every day. Absolutely. And inshallah, looking forward to speaking to you immediately after your birthday. Inshallah. You take care, buddy. Chalo, Khuda Hafiz. Khuda Hafiz. Khuda Hafiz. Assalamu alaikum, Mohib bhai. How are you, sir? A very, very happy birthday and many happy returns of the day. And inshallah, many, many more. It has been quite some time that we have not physically met each other, and believe me, I miss that. I reminisce the long association which we have had with you and with your father, who have been the pioneers of Najafi House and who have taken the du'as and blessings of so many poor and deserving beneficiaries. Our association has been for over 4 decades, and inshallah it will continue. The alliance will continue for as long as possible, inshallah. On this auspicious occasion, I pray to Allah subhanahu wa ta'ala to give you good health, and you shall be well soon and be back for the meetings either at Najafi House or on Zoom in this, and you shall be well soon and be back for the meetings either at Najafi House or on Zoom in this environment of pandemic. I wish you and all your family members and pray for all of you. Inshallah, you'll be well soon. I also request you to pray for all of us and let us meet soon, and hopefully the day will come soon. God bless. Khuda Hafiz. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. میرے جان، میرے جگر، میرے محب، کافی ٹائم میں آپ سے جوک میں کہہ رہا ہوں مولانا زکریا، مولانا زیک، وہ سب پیار میں ہے، آپ کی محبت میں ہے ماشاءاللہ. مجھے یاد ہے کہ پہلی مرتبہ آپ سے ملاقات ہوئی تھی ممبئی میں 1970 میں، جب میں میڈیکل کالج میں میرا ایڈمیشن ہوا تھا. تب ماشاءاللہ آپ کے بزرگ والد مرحوم روشن علی بھائی سے بھی ملاقات ہوئی تھی، آپ کی فیملی کے ساتھ ملاقات ہوئی تھی. اس کے بعد ہم نے کافی سفر آپ کے ساتھ کیا. پہلی جو کھنڈالا کی ٹرپ تھی ہم ساتھ میں گئے تھے، مجھے ابھی تک یاد ہے. آپ کی لال شرٹ وہ پہنے ہوئے تھے اور ہم سب بہت مذاق مشکریہ کرتے تھے اور ہنستے تھے ماشاءاللہ. آپ کے ساتھ اس کے بعد کافی کام ہوا ہے ماشاءاللہ، اور آپ کے ساتھ سفر بھی ہوئی ہے. آپ نے ایمان فاؤنڈیشن کا ستون آگے رکھا ہے، کام بہت بڑھایا ہے ماشاءاللہ. اور اب جو عراق کا جو نجف کا مسافر خانہ تھا وہ آپ نے اس کا کام انجام دیا، اور ماشاءاللہ کربلا کا مسافر خانہ بھی ابھی اس کا کام ختم ہو رہا ہے انشاءاللہ.
السلام علیکم میرے دوست، میرے محب بھائی، میرے جان، میرے جگر. واپس میرے خیال سے وہ ویڈیو پوری نہیں آئی ہے جو فرسٹ میں نے بھیجا ہے پاج میں بات کر رہا تھا آپ نے جو خدمت دی ہے سب کاموں کے لیے، اور ابھی نجف کا مسافر خانہ ختم ہو گیا، انشاءاللہ کربلا کا بھی ابھی ختم ہونے والا ہے، اور انشاءاللہ ہم سب ساتھ آپ کے ساتھ کربلا معلیٰ میں ہوں گے اور زیارت کریں گے امام کی انشاءاللہ. وہ ہماری دعا ہے. بس آپ نے بہت خدمت کی ہے، بہت خدمت انجام دی ہے مومنین کے لیے انڈیا میں اور پوری دنیا میں. بس یہ ہماری دل کی آرزو ہے، دل کی تمنا ہے، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آباد رکھے. اور آج آپ کے جو جنم دن ہے اس میں یہی ہماری آرزو ہے کہ آپ ہزاروں سال جیے اور آپ صحت کے ساتھ جیے، خوشی کے ساتھ جیے. الہی آمین، الہی آمین. بہت یہ کووڈ کی وجہ سے ہم لوگ کی ملاقات نہیں ہو سکی ہے. انشاءاللہ امید ہے کہ اللہ یہ بیماری بھی دور کر دے گا اور ترنت نزدیک میں ہماری ملاقات بھی ہوگی. انشاءاللہ آپ کے ساتھ بیٹھ کے مزہ سے ہنس خوش کے بیٹھیں گے اور مذاق کریں گے اور ہنسیں گے خود. اللہ آپ کو آباد رکھے، سلامت رکھے. آمین ثم آمین. Assalamu alaikum. Just to tell Mohib Bhai also that I just spoken to Shabir Bhai Najafi, the president of our Africa Federation, and he conveys his best wishes and his duas for Mohib Bhai. He remembers him always in his prayers, and he thanks him and appreciates him, Mohib Bhai, for all the wonderful work he has done. Jazakallahu khairan. Salams from Shabir Bhai Najafi and from all his friends in Africa, everywhere in the world. Mohib, salam alaikum. Many happy returns of the day. I'm so happy that tu ghar pe aa gaya hai or you are out of everything. We have been remembering you every day. This is Nureen, my granddaughter. This is Laila, elder one. And Ali Raza, Nikki is taking our pictures. So Mohib, whole Lakhani family has been praying for you every day for your early recovery. And mashallah, you have come out of it. And I'm remembering Mia Mama and Abbas Razvi. You remember one day we went to his house early in the morning to Abbas Razvi and told him that Mia Mama has passed away, and you started crying. So Rabab auntie came and went and told مولانا عباس رضوی کہ یہ کیا ہو گیا ہے، دیکھو جیسے وہ مولانا رضوی وہ سالا بدماش محب جھوٹا ہے، وہ اس کو کچھ کھانے کی بھوک لگی ہے. اینڈ دین ہی کیم آؤٹ، ایسے کیا چاہیے تو یو سیڈ کہ ہم لوگ کو بھوک لگی ہے. سو دیٹ وی وینٹ ٹو سکندری اینڈ وی آل ہیڈ اے نائس ہیوی بریکفاسٹ. ناؤ these children have been always praying for you, so now they are going to pray again surah for your early recovery. Assalamu alaikum Mohib. I'm back again. I'm with Nureen right now, and she's praying for you every day for your early recovery, and she wants to see that you always remain healthy and alert. So now she's praying Surah Washams for your happiness in the health as well as in every life day-to-day life living. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wa ma banaha wan ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها قد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها صدق الله العلي العظيم. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Best wishes to you, Nasreen, Muhammad Ali,
Tahira, Hassan Ali, Zahra, everybody. So Khuda Hafiz from me, and inshallah I'll talk to you again. Khuda Hafiz. Shuru. Assalamu alaikum, Mohib uncle. How are you? Ek minute. Again. Assalamu alaikum, Mohib uncle. How are you? So glad that you're back from the hospital. Wishing you a very happy birthday. All the best. And Alia couldn't be here because she's working and mommy's not well, so she's not able to come. But hope I've been praying for you. I've been praying Ziyarat-e-Ashura for Muhammad Ali and yourself from COVID, to be free from COVID. Inshallah, you're doing well. Give my salams to Nasreen Appa and Tahira and Muhammad Ali and Zahra. So wishing you all the best for your birthday, and many happy returns of the day. Hi Mohib bhai, Assalamu alaikum. Wish you a very happy 40th birthday, because I think you're 40 years old, because you're as charming at least as a 40-year-old. So wish you a very happy birthday, and I wish you the best of health and happiness and contentment. And really like to see you back on your feet, and all the best wishes. God bless. Khuda Hafiz. Assalamu alaikum, Mohib bhai. So glad you're back home. Wish you a very, very happy birthday with lots of happiness and good health in the coming year. May Allah grant you a long, long, long life so you can enjoy your grandchildren. Wish you a very speedy recovery so you can enjoy your French fries. And I hope to bump into you again someday in Westside. I was really surprised to see you there, but also very happy to see you there in action. Take care of yourself and remember us in your duas. We are all praying for you, for your good health. Take care. God bless. Jazakallah. Khuda Hafiz. Don't look down. Look Mohib. Assalamu alaikum. This is Mubarak calling from Chicago. How are you keeping? I hope you're feeling better. And just called to wish you a happy birthday from me and Razia. We are looking forward to seeing you soon as these things improve here with the COVID. And wishing you all the best. Khuda Hafiz. Assalamu alaikum, Mohib Bhaijan. Wish you many, many happy returns of the day and more to come. How's your health? Hope you are fine. And please pray for us. I, Nasir Jahan, for you, giving you a small gift for your birthday. घबराएगी ज़ैनब घबराएगी ज़ैनब भैया तुम्हें घर जाके कहाँ पाएगी ज़ैनब घबराएगी ज़ैनब कैसा ये भरा घर हुआ बर्बाद इलाही. Assalamu alaikum, Mohib Bhaijan. Happy birthday. Mola give you a long and healthy life. I remember whenever you used to meet me, you used to always tell me that when Arif was small, he would say, you would ask him, where is your wife? To bolte latri ke jaar pe. I will never forget those words.
اللہ تم کو شفا دے اور لمبی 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 عمر دے. آمین. خدا حافظ. السلام علیکم محب بھائی، آپ کیسے ہیں؟ انشاءاللہ آپ اچھے ہوں گے. ہم لوگ سب دعا کرتے ہیں آپ کے لیے کہ آپ کو جلدی سے جلد آپ کو شفا کامل دے بحق چہاردہ معصومین، اور جلدی جلدی گھر آ جاوے. پھر گھر آنے کے بعد آپ پھر دبئی آوے. دبئی میرے گھر پہ رہنا پلیز. بہت بہت شکریہ آپ کا. اور دوسرا محب بھائی، آپ نے بہت ہم کو مدد کیا ہے، اسسٹ کیا ہے. اسپیشلی آپ کو معلوم ہوگا کہ جب میری وائف بامبے ہاسپٹل میں تھی تو ہم لوگ آئے تھے بامبے ہاسپٹل اس کا آپریشن کے لیے. تو اس کو وینٹیلیٹر کی ضرورت تھی. وینٹیلیٹر ادھر اویلیبل نہیں تھا بامبے میں، تو ہم لوگ دبئی سے وینٹیلیٹر منگانے والے تھے. تو آپ نے میں بولا میں ادھر سے لے کے آئے گا کوریئر سے. میں بولا کوریئر سے مشکل ہوگا کلیئر کرنا وہ کرنا. پھر الحمدللہ آپ نے ایسا طریقہ بتایا کہ وینٹیلیٹر میں میرا سٹاف لایا اور وداؤٹ پرابلم آپ نے کلیئر کروایا. یہ بہت بہت شکریہ. یہ this will not go without being forgotten in life, and inshallah we are praying for you all the time. اور دوسرا ہے آپ نے الحمدللہ اچھا پارٹیسپیٹ کیا میری بیٹی کی شادی میں. فاطمہ مرحوم عزیز بھائی آپ کے اچھے دوست تھے، پیارے دوست تھے. خدا اس کو جنت نصیب کرے اور زندگی آخرت میں اس کو خیر اور برکت دے. الحمدللہ آپ نے شادی میں اچھا پارٹیسپیشن کیا. آپ کا پارٹیسپیشن سے ہم کو بہت بوسٹ ملا. ہم کو لگا کہ ہمارا کوئی بھائی ادھر ہے شادی کے ہمارے ساتھ، اور سب ہم کو پرابلم نہیں ہوا. الحمدللہ سب ٹھیک ہو گیا. خدا کا فضل و کرم سے علی اور فاطمہ کے پاس 2 پیارے بچے ہو گئے. ایک کا نام ہے سمانہ، ایک کا نام ہے عاشر. بس انشاءاللہ آپ ان لوگ کے لیے سب دعا کیجیے بس. اور سب آپ کی فیملی میں سب کو سلام بولو، محمد کو سلام بولو. انشاءاللہ موقع ملے گا تو ملے گا، اور آپ کوشش کرو جلد جلد دعا کر کے گھر پہ آ جاؤ. گھر پہ آنے سے پھر دبئی آ جاؤ. اچھا، خدا حافظ. Assalamu alaikum, Mohib uncle. I was glad to hear that your procedure went well and that you're getting better. Also wanted to take this opportunity to wish you a very happy birthday and let you know that we all miss you. Wish we could be there with you. Inshallah, you will be better soon and we will all be able to meet very soon. Please take care. Khuda Hafiz. Assalamu alaikum, a very happy birthday. MashaAllah, we become all right now. We want a big cake. And we're missing you on Sundays and all the pizzas. The children are missing you and the pizzas. Okay, so come home soon. We'll come and see you inshallah. All the best. Keep well. Don't fall again. I got to tell you, Rashida is remembering you. Mohit uncle nahi aaya, she's saying. So she's also giving her salams. Assalamu alaikum, Mohib bhai, kaise ho aap? I hope you are recovering well. Happy birthday to you. Sorry we are not there to celebrate together. Inshallah we will be there with you next year. Khuda Hafiz. Assalamu alaikum, Mohib bhai. Kaise ho aap? We really miss you. Wish you all the best for your birthday. Inshallah next birthday will be with you. And we are very pleased that you've come out from the hospital and you're fit and fiddle. Alhamdulillah. Khuda Hafiz, Mohib bhai. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. My dear Mohib bhai, Salaam alaikum. Wish you a very happy birthday. May Allah subhanahu wa ta'ala fulfill all your wishes and grant you a long and healthy life to serve humanity and do philanthropic work which you have been doing since decades, following the footsteps of your respected father and grandfather. Iltimas dua, Khuda Hafiz. محب بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں آپ؟
سنا ہے آپ کی طبیعت بگڑ گئی تھی، آپ ہاسپٹل میں ہیں. اللہ آپ کو انشاءاللہ تندرستی دے اور جلد از جلد گھر واپس آپ آ جائیں. شاید آپ نے مجھے پہچانا کہ نہیں، میں آپ کو میری پہچان دیتا ہوں. میرا نام محمد رضا ہے، محمد رضا حبیب فرام برونڈی، سینٹرل افریقہ. جو ہمیشہ سے آپ میری خدمت کرتے ہو. جب بھی میں بمبئی آتا ہوں تو آپ نے ہم کو گاڑی بھیجتے ہو، ہم فری ڈرائیور بھیج دیتے ہو. پورا دن ڈرائیور ہماری خدمت کرتا ہے. اور لکی ہوٹل میں اترتا ہوں نارملی باندرا میں، اور بعد میں آفس میں بھی آتا ہوں تو آپ کا کھانا وانا، آپ کا دسترخوان ہمیشہ رہتا ہے. اللہ آپ کو بس تندرستی دے، اور ان کا اجر ضرور آپ کو اللہ دے گا. بحق محمد و آل محمد آپ جلدی تندرست ہو جائے، جلدی ٹھیک ہو جائیں اور جلدی گھر آ جائیں واپس. اور اپنے محمد علی کی شادی کے ریسیپشن میں بھی میں بمبئی میں آیا تھا، اور پہلا پروگرام تو کھوجا مسجد میں تھا، اس میں میری شرکت تھی. اور دوسرا پروگرام کوئی ہال میں تھا جو میں اور میری وائف ہم دونوں ساتھ آئے تھے محمد علی کی شادی میں. اور اپنے کولابا میں ہم کو ہوٹل کا سب انتظام کر دیا تھا. ہم نہیں بھول سکتے آپ کا احسان. بس اللہ آپ کو، آپ کے بچوں کو، سب کو سلامت رکھے. ہماری رات دن آپ کے لیے دعائیں. اور جب آپ کی خبر ملی کہ آپ بیمار ہیں تو پوری جماعت میں ہم نے آپ کا اناؤنس کیا تھا اور آپ کے لیے دعا کی تھی. اور غلام بھائی ویر جی، وہ بھی ہم کو آپ کے پورا ہم کو اپڈیٹ کرتے رہتے تھے آپ کی ہیلتھ. اور محمد علی سے بھی ایک بار میری بات ہوئی تھی تو محمد علی نے بھی کہا تھا کہ وہ ہاسپٹل میں ہے، اور انشاءاللہ بس آپ دعا میں یاد کریں. اور باقی میں آپ کو بھولا نہیں ہوں، اور ہمیشہ آپ ہماری دعاؤں میں ہیں. اور یہ بھی خاص طور پہ آپ سے کہتا ہوں کہ ہیپی برتھ ڈے. اللہ آپ کو تندرستی دے، آپ کی طول عمر عطا کرے، آپ کو بچوں کو خوش رکھے. اور ہمیشہ جیسے سب کی خدمت کرتے ہیں ان کا اجر ضرور اللہ آپ کو ضرور دے گا بحق محمد و آل محمد. اور پھر میں کہتا ہوں میرا نام محمد رضا ہے. آپ کو ہمارا سلام. انشاءاللہ جب بھی میرا آنا ہوگا تو انشاءاللہ آپ سے ملاقات میں ضرور کروں گا. خدا حافظ. خدا حافظ. Assalamu alaikum Mohib bhai. Wishing you many happy returns of the day. This time I am wishing you before you can wish me. May Allah grant you a long healthy life, and may you see many more birthdays inshallah. Take care. Lots of love from Naz and Wazir. Khuda Hafiz. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, our dear Mohib. Happy birthday to you. My beloved Mohib, have a very wonderful birthday and may all your dreams come true. We look forward to seeing you soon. Lots of love. Enjoy with the family. All our prayers and blessings for you this day. Thank you. Assalamu alaikum Mohib bhai. You've lived a very successful and graceful life, and you've helped so many people. I'm one of them, and you know it's in your character and in your personality to be caring and loving, and we all appreciate that. So very happy birthday to you, and wish you all the best, and wish you number of years of health, happiness, iman, and loving people around you, and inshallah we see you soon. Allah Hafiz. Assalamu alaikum Mohib bhai. It's wonderful to know that you're going to be celebrating your 73rd birthday. We wish you all the best and a very speedy recovery. Wish you very good health and lots of happiness. Our duas are always with you. Your sister Zareen. Thank you. I wish you very happy birthday and many more to come. And stay as young as you have been staying. Keep it up. Thank you. Assalamu alaikum Mohib Nasir uncle. On this day, I hope and pray that Allah blesses you with a long life and good health in the name of Imam Zainul Abidin alayhi salam. After all, you have to explore the hills of Persia with me. Assalamu alaikum Mohib bhai. Many happy returns of the day. May Allah bless you with a long, happy and healthy life.
And when are you coming home? I've been missing you, and the Tabarruk has also been missing you. But this time you are allowed to come with your beautiful wife, because she was the only one who was informing me about you. So you will get your pani puri, you will get your bhel puri for your birthday party, with the condition that your beautiful wife is with you. Stay safe, stay healthy, be good, and do not be naughty. Okay, see you soon, inshallah. Khuda Hafiz. Assalamu alaikum, Mohib uncle. How are you? I hope you're doing well. I'm so happy. I'm so glad on your birthday, and I want to wish you from the deepest part of my heart. I want to give you the best wishes for this wonderful occasion. And alhamdulillah, I'm so happy that you are back from the hospital, and I hope you remember it's my birthday tomorrow. So I'm gonna be expecting a call from the high and mighty Mohib Ali Nasir uncle. And if there is anything that I can do for you or auntie or your family, uncle, please let me know. It would be my honor and it would be my privilege. And I'm looking forward to the day that inshallah we will be having dahi puri together again. And no chocolates for you unless you do an istikhara. Love you, uncle. Khuda Hafiz. मोहित भाई सलाम वालेकुम. हमें पता है आप बहुत जियाले बड़े दमदार हैं. फिर से इंशाल्लाह खड़े हो जाएंगे. बहुत आपकी अच्छी ज़िंदगी आगे रहेगी मौला अली के मानने वाले सलाम के. और मैं आपके लिए एक चीज़ पेश किए देता हूँ, क्योंकि वो है किसी दुनिया में सबसे माने हुए आदमी की, लेकिन उसी चीज़ को मैं सुनाता हूँ. और आप जिए, अच्छे रहें, सलामत रहें. आपकी फैमिली, आपकी बेगम, उनको भी, बेटे को, अली को और बच्चों को हमारी तरफ से बहुत बहुत मौला आपको अच्छा रखें. क्योंकि अय्याम मुहर्रम में इसमें मुबारकबाद नहीं बल्कि आपकी सेहत की दुआ करता हूँ मैं इंशाल्लाह. और ये सुनाता हूँ आपको. बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये गाए, बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये गाए. आप जिए हज़ारों साल, ये मेरी है आरज़ू. हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे, हैप्पी बर्थडे मोहिब भाई, हैप्पी बर्थडे टू यू. बार बार दिन ये आए, बार बार दिल ये गाए. आप जिए हज़ारों साल, ये मेरी है आरज़ू. हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे टू यू, हैप्पी बर्थडे मोहिब भाई, हैप्पी बर्थडे टू यू. हमारी तरफ से आपको अल्लाह सलामत रखे, ज़िंदा रखे, बस सेहत सैकड़ों साल. याली मदद. Mohib bhai, salam alaikum, કેમ છો? Happy birthday, Sheikh Hanif from Madagascar, તમારો ફ્રેન્ડ. આશા છે કે ઇન્શાલ્લાહ તમે બેસ્ટમાં હશો, અને અમે બધા દુઆ કરીએ છીએ કે ખુદા તમને ગુડ હેલ્થ આપે અને લોંગ લાઈફ. સો હેપી બર્થડે અને સલામ ટુ યોર ઓલ ફેમિલી. થેન્ક યુ. Sheikh Hanif from Madagascar. Assalamu alaikum, Mohib bhai. Happy birthday. બસ આપણી દુઆ છે કે ખુદા તમને આબાદ રાખે અને આ બીમારીને જલ્દ આપણાથી ઉઠાવી લે અને આપણે જલ્દ ભેગા થાય, પ્લેન ચાલુ થઈ જાય. અને મને ઉમ્મીદ છે કે આ વર્ષ હવે હમણાં 1 મહિનાના અંદરમાં, 1 મહિના પછી લીચીઝની મોસમ આવે છે, તો પછી હું લીચીઝ મોકલાવી શકું. કમસે કમ ડિસેમ્બરમાં જો ફ્લાઇટ ચાલુ થઈ જાય તો તમને હું લીચીઝ મોકલાવું, તમે મારા લીચીઝ ખાઓ અહીંયાની મડગાસ્કારની. બસ ખુદા આબાદ રાખીએ મોહિબભાઈ. તમે કોમનું બહુ કર્યું છે અને કરો, છેવટ સુધી તમે કરી રહ્યા છો. અને અમારા જેવું કંઈ કામકાજ હોય તો બસ અમે હાજર છે.
અને બધે ફેમિલીને અમારા તરફથી સલામ દેજો. ખુદા હાફિઝ. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. پڑے جو دکھ نے مصیبت خدا نے یاد کرو. لڑے جو مشکل کشا نے یاد کرو. صبر کرو لچھتائے سہن کری نہ سکو. تو اے سمے ماں شہ کربلا نے یاد کرو. મને જે હુકમ આપવામાં આવ્યો છે એક એવી વ્યક્તિના સંબંધ સાથે કે જેના માટે કંઈ પણ બોલવું અને વિચારવું એ મારા માટે ઘણું જ મુશ્કેલ છે. કારણ કે જિંદગીના લગભગ 80 વર્ષ વિતાવી ચૂકેલો મુનવ્વર સલીમ જેમના માટે અને એમના સંબંધો માટે હું જે કહી રહ્યો છું એ એમના વડીલો આબાઓ અજદાદથી મારા સંબંધો મોહબ્બત લાગણીઓથી કરેલું છે. પરવરદિગારે રબ્બુલ ઇઝ્ઝત જ્યારે એક મરેલા ઇન્સાનને જીવતો કરી શકે છે તો એ બીમારને અવશ્ય જીવતો કરી શકે છે. અને એ કહે છે બિસ્મિલ્લાહિર रहमानिर रहीम वइज़ा सअलक इबादी फअन्नी करीब. हबीब कह दे कि મને પુકારે હું જવાબ આપીશ. આજે એ બારગાહ રબ્બુલ ઇઝ્ઝત અને રહેમતુલ લીલ આલમીનના વાસ્તાથી એક ગુનેગાર એક ઇલ્તિજા તારી સમક્ષ રજૂ કરી રહ્યો છું. અલ્હાજ મોહિબ અલી નાસર. બીમારી તંદુરસ્તીની નિશાની છે. મોહિબભાઈ આપ તંદુરસ્ત છો. બીમાર તો એ છે કે જેના પાસે ઈમાન નથી. આપ તો એક એવા સંસ્થા અને એવી અંજુમનના સરપરસ્ત છો કે જે આપના દેશની અંદર દીન અને દુનિયાની સેવાઓ આપની છે. આપને અને મારા સંબંધો આપના વડવાઓથી શરૂ કરું તો 1957માં ફખરે કૌમ હાજી દાઉદ હાજી નાસરે કરબલાએ માતમદારાના હુસૈનના ઇમામ જામીનના જલસામાં મારા હાથોમાં હલમે હઝરતે અબ્બાસ હલમબરદાર હુસૈને આપી દીને કહ્યું કે જેનામાં ખુદાએ ઘણી બધી દીની ખિદમતોનો સમૂહ એક જ નામમાં આપ્યો છે. હું તેમને આ અલમ સુપુર્દ કરી રહ્યો છું જેની તસવીરો લખાણ મારા કિતાબોમાં મોજૂદ છે. આજે આપની મોહિબભાઈ તંદુરસ્તી એ જ બાબુલ હવાઈજ અને ઇમામ જામીનને સુપુર્દ કરી રહ્યો છું. અક્ષરો રડી રહ્યા છે. ક્યાંથી આપના અને મારા મોહબ્બતોથી સબરની શરૂઆત કરું. આપના વડીલ પિતાજી હાજી રોશનભાઈને હોસ્પિટલમાં એમને મારી ઈચ્છાથી આપ લઈ ગયા. આપ મારી સાથે હતા અને હોસ્પિટલમાં તેમના દરેક અંગમાં અનેક દવાઓની ડ્રીપ લાગેલી હતી. આંખો બંધ હતી. દેખભાળ કરવા વાળા મૂંઝાઈ ગયા જ્યારે આપે પોતાના કાનમાંથી અને સાંભળી નહોતા શકતા ત્યારે આપ મોહિબભાઈએ આપને કાનમાં કહ્યું કે મુનવ્વર સલીલ આવેલું છે. આપ અડધા ઊભા થઈ ગયા
મને બંને હાથોથી પોતાના છાતી ઉપર લગાડી દીધું, જેમ એક બાપ પોતાના પુત્રને છાતીથી લગાડે છે. મોહિતભાઈ ડોક્ટરો હેરાન થઈ ગયા. રડતા રડતા એ મોહિતભાઈ સાથે ઘરે આવ્યો. પછી તેમની ઓફિસે અને એટલી લાગણીઓ અને એની પરંપરા સાથે જમીને મને રહેણાંકે મૂકી ગયા અને બીજા દિવસે ગાડી મોકલી, બોલાવી લીધા. બેરિસ્ટર મુર્તઝા મરહુમ સાથે મારા સન્માનમાં ઈમાન ફાઉન્ડેશન, જેમના આપ સરબરાહ છો, મારા કલામોથી મહેફિલ સજાવી બેરિસ્ટર મુર્તઝા લાખાના હાથે એવોર્ડ અર્પણ કર્યો. હું 27 જમોતાના એવોર્ડ મેળવનાર આ એવોર્ડને કાબિલ નથી. આ શબ્દો મારા પુસ્તકોમાં બેરિસ્ટર તથા મહેબૂબભાઈની નિખાલસ થી અને મોહિતભાઈની આવી લાગણીઓથી, જે તેમને પ્રવચનમાં સૌથી ભલી નહીં શકાય તેવી જે કિતાબ મારા માટે પ્રગટ કરી, એ ક્યારે પણ હું ભૂલી શકીશ નહીં. ખોજા કોમને દીની ખિદમતોનો ભંડોળ સામે રાખી બીજો મુનવ્વર નહીં મળે, હું વાતની સહમત નથી. હાજી મોહિતભાઈની દીની સેવાઓ, ઝવારોની સેવાઓ અને સત્યકામ થી રોકાયેલા હોય તો પણ પોતે આગળ રહેતા હતા. તદુપરાંત સરકારી ઉપરીઓ સાથે એકબીજાના મદદગાર બની જતા હતા, જેના કારણે આજે પણ કોઈ પણ ભેદભાવ વગર તેમના સમારંભોમાં આવતા જતા અને જે પણ માન અને ઇજ્જત તેમને તેના પોતાના દેશમાં મેળવી છે, તે તેમની પોતાની મહેનત, તેમની હિંમત, તેમની સચ્ચાઈ અને તેમની લાગણી છે. સફેદ લિબાસમાં જ ફક્ત મસ્જિદમાં આવવાનું નહીં, પણ મન પણ એટલું સફેદ હતું કે ક્યારે પણ કોઈથી મળતા હતા તો હસીને મળતા હતા અને ઘણી દિલથી મળતા હતા. આજે પણ તેમની ઓફિસમાં લાગેલી એ તસવીરો છે કે જે તેમના દેશની સરકારના ઉપરીઓની સાથેના તેમના સંબંધોની છે. મારા અને એમના વચ્ચે હું જમીન અને જે રીતે એમની સાથે હું સમજુ છું કે એ એક એવી દૂરની દુબઈમાં 2 સમારંભમાં મારી એક છેલ્લી મુલાકાત થઈ. પણ એ પહેલેથી લઈને છેલ્લી મુલાકાત સુધીના જે પ્રકરણો છે એને વર્ણવવું તેના માટે ઘણો બધો સમય જોઈએ. બસ એટલું હું કહી શકું છું કે મોહિતભાઈ, તમે જલ્દી તંદુરસ્ત થઈ જાઓ. તમને ગળે લગાડ્યા અને એ વખતે એ સમારંભમાં અનેક કોમની દુઆ છે. એ વખતે એ સમારંભમાં મને પિતા સમ, હું જેમને સમજુ છું એવા ગુલામભાઈનો એક સમારંભ હતો. આપ ખુરશી પર બેઠેલા હતા. હું દૂરથી આપને જોઈ રહ્યો હતો. આપે મને બોલાવ્યું, મને ઓળખ્યું, મને ગલે લગાડ્યા અને એ જ વખતે મારી આંખોમાં આંસુ આવી ગયા કે આપને શું થઈ ગયું. દુઆના શબ્દો હતા કે માલિકે હકીકી તમને તંદુરસ્તી સાથે લાંબુ જીવન આપે. મોહિતભાઈ, અતિ મોહબ્બત કરનાર આપનો, મોહિતનો ભાઈનો ખાસ ચાહનાર આપનો મુનવ્વર સલીમ. અલ્લાહ આપને જલ્દ સે જલ્દ લાંબી ઉંમર સાથે તંદુરસ્તી અતા કરે. ઇલાહી આમીન. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद. अम्मा यजीबुल मुस्तर्र इज़ा दआहु व यशफु. अम्मा यजीबुल मुस्तर्र इज़ा दआहु व यशफु. अम्मा यजीबुल मुस्तर्र इज़ा दआहु व यशफु. अम्मा यजीबुल मुस्तर्र इज़ा दआहु व यशफु.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء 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 اللهم صل على محمد وآل محمد يا مقلب القلوب يا سريع الرضا يا غياث المستغيثين آپ گنہگار ہاتھوں آپ کربلانا شہیدوں ایک ادنا ذاکر તારા થી વિનંતી કરી રહ્યો છે તું ચાહો તો શું નથી કરી શકતો તું કુન ફયકૂન છો તું ચાહો તો અંબિયાઓને મોટી મોટી જિંદગી આપી છે તું અમારા મોહિતભાઈ રોશન અલી હાજી દાઉદ નાસરને લાંબી જિંદગી તારી ઇબાદતોમાં ગુજારવા માટે તારા દીનની ખિદમતો માટે અતા કર અમે તારી પાસે ગુનેગાર હાથોથી બીજું કાંઈ નથી માગી શકતા અમને આશા છે કે તું અમારી દુઆને જરૂર કબૂલ કરીશ રબ્બના તકબ્બલ મિન્ના ઇન્નકા અંતસ સમીઉલ અલીમ ઇન્નલ્લાહ વ મલાઇકતહુ યુસલ્લુના અલા નબી યા અય્યુહલ્લઝીના આમનુ સલ્લુ અલૈહિ વ સલ્લિમુ તસ્લીમા અલ્લાहुम्मा સલ્લી અલા મુહમ્મદ વ આલિhi વસલ્લમ. Hello Mohib, how are you? I hope you recognize me. I am Bashir बात कर रहा हूँ. Many happy returns of the day. May you have many more with health, happiness and prosperity. Alhamdulillah. I was so happy to learn that you are back home. Shukr Alhamdulillah. और क्या हाल है Mohib? How are you? You remember our childhood mischiefs? How we used to enjoy. And do you remember how we all used to go to Khandala and we used to have, all the boys we used to have a lot of fun. Do you remember all that or you don't, or have you forgotten? It is so nice, Samana, to know that tomorrow is your birthday. Happy birthday to you. Even Salia is saying, wishing you a very happy birthday and with health, prosperity and happiness. Alhamdulillah. Inshallah we will talk again sometime later. I'm sorry I wanted to send you a video message but I could not do it because my telephone is not very what to say, it's still not very, it is something has gone wrong with the video system. So I gave you an audio message wishing you a very happy birthday and hope to see you soon, inshallah. Khuda Hafiz. My dearest Mohib Bhai Nasser, Assalamu alaikum from London. This is Anwar Jafar Jadhav Jidanji and family wishing you a very long, healthy, prosperous 73 birthday with long life, full of nemat, semat, barakat, izzat, and salamati throughout your life. Your birthday is also our gift from Allah subhanahu wa ta'ala to wish you from a very from coming back from hospital with full of healthy checkups and procedure done successfully, and we are very grateful for that.
and we are praying always for your good health, and every time remembering you for your achievements and performances. And you are a wonderful person and have achieved so many things in your life that I cannot describe you all, but Allah knows the best. 3 years ago, you sent me an email and invited me in Mumbai to receive Lifetime Achievements Award. It was my greatest honor from you to come and receive this award in presence of all dignitaries, and I will never forget that for you to choose me for this wonderful award in my life. During our visit to Mumbai, you have always welcomed us like your family, giving us car, driver, and for so many days, all the times for all these years, which we will never forget your service rendered to us in Mumbai. We are very lucky to have a man like you in Mumbai and to serve us as your family. Word for short, to write or to message you, there are so many good qualities of your services to Ummah, and as a trustee and chairman of Al-Iman Charitable Trust, serving thousands of villages, urban areas, and small towns to accommodate all poor, widows, needy, and all type of person who are in dire need of your services, and you have fulfilled all those services through your organization, and that is a biggest achievement in your life. Allah loves such person and also gives tests to find if you are successful in life, and that is the reason today you have returned home, inshallah, with your procedure done successfully, and also you are now recovering from all the problems you had from the hospital, which is now you have cured, and inshallah we are praying for you for long life and very healthy life to live ever after. This is Anwar Jafri Danji and family, and all my families are sending you heartiest congratulations on your 73rd birthday, and duas from bottom of our heart. Thank you very much. Is Anwar Jafri Jadavji Danji from London. Assalamu alaikum, Mohib bhai. Fizza here. I can't believe how old you are. Believe me, you don't look your age at all. You've got good memories of you. A very, very helpful person always. Please keep well and very happy. Inshallah, we will meet again soon.